Mu video imeneyi tikupatsirani momwe adachezera Leah Malekano komanso a Minister of Lands amenewo a Chimwemwe Chipungu komanso anthu ena olankhulirapo pa nkhani za maufulu a anthu monga amabungwe monga a Sylvester Namiwa omwenso adali nawo pa pologalamu imeneyi pa mkambirano okhuza zamalo. Ndipo nkhani yayikulu kumeneku idali yokhuza msonkhano umene udalipo dzulo umene a minister adachitisa pamodzi ndi ma minister ena monga Minister of Homeland Security a Peter Mukhito, Minister of Information a Shadreck Namalomba. Ndipo chokambirana chawo chachikulu chinali nkhani yopereka masiku 14 kwa onse amene adachita hold kapena kuti onse amene akuchita own malo omwe adawapeza mosayenera. Ndipo mu 14 days akupereka kuti yense yemwe akudziwa kuti malo ake adawapeza mosayenera awapereke ku unduna umenewu, ndipo m'malo mwake ngati sizitero, pakutha pa masiku 14 undunawu ulanda malo onse ndipo anthu achitidwa punished pamomwe malamulo amakambira. So timve momwe adachezera pamenepo pa Times mu program ija ya Kulinji. Wabwino kwa inu nonse, tikulandireni ku programu yathu ya lero Lachitatu pa 14 January 2026. Ndi mawa wabwino umene Yehova watipasa kuti tikhoza kukondwera komanso kusangalalamo. Tikakamba zakuno ku Blantyre, yayi, kamphepo ndithu kukuzizira, mwambamo mukuoneka kuti nthawi ina iliyonse kamvula kakhoza kugwa, ndi nyengo yake. Dzulo nduna zingapo zinachititsa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Zina mwa nduna zimenezi ndi nduna yoona za malo a Chimwemwe Chipungu, panali nduna yoona za maboma ang'ono a Ben Phiri, panali nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Peter Mukhito, komanso pamenepo ndinaonapo nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrick Namalomba ndi akuluakulu ena a boma. Pa msonkhano wa atolankhani umenewu, zina zimene anafotokozerapo ndi nkhani yokhudzana ndi malo. Anapereka masiku 14 kwa anthu amene ali ndi malo madera osiyanasiyana koma malo awo anawapeza mu njira zosayenera, ena kulanda kumene, ena kungogawirana mosatsata malamulo. Izi ndi zina zimene zinali kumeneko. Nde apereka masiku 14 kuti anthu amene anapeza malo mu njira zosayenera, kaya ndi m'misika, anafotokozapo nkhani imeneyi ku Lilongwe, ku Blantyre komanso madera osiyanasiyana, kuti malowa apereke, ngati satero amangidwa. Ndi tikufuna mu programu yathu ya lero tiunikire nkhani imeneyi kuti anduna atifotokozere mozama bwinobwino komanso kuyiunikira nkhaniyi bwinobwino. Ndipo mu programu iyi tikhale ndi nduna yoona zamalo amene wandi Achimwemwe Chipungu, komanso tikhale ndi a Sylvester Namiwa amenewa ndi mkulu wa bungwe lija la CDEDI. Komanso mu studio muno sindikhalamo ndekha, ndimakhala ndi mzanga, ndipo lero ndachitika mwayi kutinso ndili ndi ndevu za mwayi. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino, kaya inu mwadzuka bwanji, amayi? Tadzuka bwino. Mukumaza sowasowa atu. Nanga inu ndine timakumana pachitatu pokhapokha, ndi timakhala tilipo, komano nanga malonga akulu, inu mathamanga line yako, ine mathamanga line yako. Kugwira pachitatu ntchito zina ndi zina. Pachitatu timakumana pano, mama. Chabwino, ayitu, umu ndi mmene zikhalire. Monga mwa nthawi zonse, tikhalenso ndi maripota athu kuchoka ku madera osiyanasiyana kuti timvenso kunja kwa Malawi kuti kodi maganizo awo ndiotani pa nkhani imeneyi. Komano tisanayambe zonse, ndimaona ngati wanda tiyambe nokumva kuchokera kwa andunawo kuti atifotokozere kuti kodi makamaka chayambitsa nkhani imeneyi ndi chani, kuti timvetsetse tisanayambe kuthirirapo mulomo, tingalakwitse zinthu. Yes, zoona. Zofunika. Mwadzuka bwanji, a Chimwemwe Chipungu? Inetu ndadzuka bwino, kaya anzanga nonse amene muli pano komanso amene mukutimvera, moni mamawa uno. Tathokoza kwambiri. Ndikukhulupirira zokuti mukutimva bwinobwino kumeneko, ere? Kunoko ndithu kukumvani bwinobwino. Tinaona kuti ma minister dzulo munakungana 4. Timachita anthu kuopa kuti kodi kwagwanji ku dziko kuno? Nde tinaona kuti ayi, mwakamba nkhani ndithu zosiyanasiyana, koma nkhani yayikulu ndi nkhani yokhudzana ndi anthu amene anapeza malo mu njira zosayenera. Timafuna mutitambasulire bwinobwino kuti kodi chimene chadzetsa zayi kuti njovu ithyoke nyanga ndi chani? Chabwino, ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa kuti tilongosolerepo zinthu ziwiri kapena zitatu, makamaka chifukwa cha mkumano wa atolankhani umene tinali nawo dzulo. Ndifuna ndinene mwa mvemvemve kunena kuti ndizomvetsa chisoni kuti unduna umene ineyo ndili nduna watchuka ndi ziphuphu komanso katangale. Kwa ife anthu ogwira ntchito kumeneko, ndikuti ife kuphatikizapo ndi ine ndemwe komanso Amalawi amene amabwera ku undunako kuti azapeze malo, ndiye zimene zikuchitika ndi zokuti alipo anthu ena amene safuna kutsatira malamulo, aliponso anthu ena omwe amaona ngati akakhala muchipani ayenera aphwanye malamulo pozimva kuti mwina lamulo silingafike. Ndiye ine ngati nduna ndinamva President athu a Professor Peter Mutharika dzana ilo akunena kuti corruption kapena katangale, ziphuphu akukula kwambiri m'Malawi muno, komanso ziphuphu ndi katangale zimabweresa chitukuko pambuyo. Katangale, ziphuphu ali ngati matenda a khansa. Ngati sitichosa ziphuphu, ndekuti Malawi sangatukuke. Ndiyeno ine ndikudziwa kuti alipo Amalawi ena omwe akuba malo a anthu mtawuni, makamaka kuno ku Lilongwe. Tamvapo kuti ku Kanengo anthu akutenga malo a eni ache ndikumagawana, kumapatsana okha. Ku Area 2 ku kuli MBC ndi ADMARC, anthunso anagawana malo kumeneko, kumapatsana, kumagulitsana. Kuli madera ena ngati ku 46 ukonso anthunso akumagawana malo. Kunsika wa ku Lilongwe waukulu anthu ndithu apatsana maploti, kumagulitsana. Ndetu kumati zimenezi ndeziti asanduka Ministry of Lands? Ndi zimene zitifuna tizisiyise. Ndinkona mwina tinanena kuti aliyense amene akudziwa kuti watenga malo mwachinyengo mnjira imeneyi, osakhala madera okhawa, alipo madera ena mu Lilongwe muno anthu amanga mipanda kungogawana chifukwa chakuti amadziwana ndi anduna, kungogawana chifukwa chakuti akutumikira chipani china. Kuli nyumba za boma zomwe anthu akuti anazigula, koma kuona ndondomeko yache imene anagulira ya chinyengo. Ndiye zimene zija ife tizitenga. Nkona tapereka 14 days kuti anthu awo onse amapanga zimene zija apange surrender malo, kaya anagulitsa, kaya anangolanda, aumve umunthu mwa iwo wokha kuti katundu izi wanga ndikabwenze. Akachita makani, lamulo liyapeza. Ndi chifukwa chake dzulo lija ku mkumano wa atolankhani kunalinso a ACB, kunali anduna aza chitetezo cha mdziko, komanso kunali anduna a information, komanso anduna amaboma ang'onoang'ono, chifukwa katangaleyi ndi ziphuphuzi ali cross cutting, kapena kuti akufalikira m'maunduna amene wawa, makamaka ku nkhani ya malo. Ndiye mwachidule ndinene kuti kukumana kwathu kwa dzulo kunali kuchenjeza kuti ife tikupezani, sitikuyang'ana nkhope kuti ndi wachipani chanji, umacheza ni ndani, umachokera kuti. Tonsefe ndife Amalawi, tili ndi ufulu okhala m'Malawi komanso kulemekeza lamulo. Chabwino, tathokoza, fotokozatu momveka, modekha. Yes. Timafuna titadziwa kuti mukafukufuku ochepa amene mwachita ngati unduna oona zamalo, mwaona kuti anthuwa agawana malo ka period kake kati, komanso anthuwa kodi ndi Amalawi kapena ndi anthu enanso akunja? Timafuna tidziwe zimenezi. Kugawana kwa malo kunayamba kalekale. Ndinganene kuti period yake iti? Anthu nthawi zambiri amatengerapo mwayi kapena advantage, makamaka nthawi imene maboma akusinthana. Anthu amaona ngati ndi nthawi yokuti tidyerere, nthawi yathu yakwana. Koma ngati inu mukukumbukira, a president athu a Mutharika ananena kuti ino si nthawi ya phwando, ni nthawi yoti titumikire. Ndiyeno kugawanaku kwachokera patali ndithu. Kona tikufuna kuti tipange kafukufuku kapena land audit yomwe tifuna tione kuti kodi malo awa ndi andani, anapeza kapena anapanga apply kuti afuna apange chani, atapanga apply, zomwe anapangira apply izo akupanga ndi zomwezo. Tikatero tikhala ndi kuwunikira kwa Malawi kuti anthu adziwe kuti Malawi muno plot yakuti ainake ndi akuti, ndipo akupangapo chakuti. Mmene mumu muliso kuipa kumtima kumene anthu akuphwanya malo malamulo, kumagulisa malo kwa anthu obwera, pamene lamulo linayimitsa kuti zisatero. Ndiye tikamafufuzanso tikuona kuti malo amene akugulisidwa kwa anthu obwerawa ali ndi cholinga. Tikayang'ana kukasiya uko, tikumva kuti kumeneko kuli miyala yabwino kapena ma minerals, ndi anthu obwera aja akumagula malo amene aja, khala ngati mwina afuna alimepo mwina one year yokha ndikulimapo, kenako ndikumakumba miyala yathu, ndikumayiba, ndikumapita nayo ku maiko akwawo, ndikumasiya Malawi akuvutika. Ndiyeno zimene zizi tifuna kuti zithe, kuti Amalawi eni nthaka agule malo mwabwinobwino, abwere ku nduna kwathu, apange apply bwinobwino. Akapanga apply, ngati malo alipo, ife tiyapatsa. Ngati Amalawi akufuna nyumba za housing, ngati zilipo, tiyapatsa posayang'ana nkhope. Funso lomaliza, tisanayambe kutambasula bwinobwino zimene afotokozazi, timafuna tidziwe, sinanga malo ali magulu angapo, pali customary land komanso pali private land, malo amene anthu akugawana kwambiri ndi atiati? Tikayang'ana ngati mulilongwe, anthu akuba kugawana private land. Tikamatuluka outside ku Lilongwe, mwachitsanzo kwa Njewa uko, kwa Mpingu, kwa Mbwatalika uko, anthu amagulisana kawiri customary land. Ndi izizi zimakhala kuti anthu kumakhala akubwera kumadandaula kuti ine ndinagula chapamalo pakuti, komanso akuti malo wanso ndi a ndevu zamwayi. Ukateronso umva kuti malowo ndi anamiwa. Ndi zinthu zimene zizi tikuona ngati kuti zikukhala zopanda dongosolo. Nkona kuti kunena kuti audit ija tiyipange bwinobwino, tiziwe kuti malowo ndi andani, aliyense aonetse kumwini wace. Koma ziphuphu zimenezi zachuluka kwambiri mu Lilongwe imene ili ndi ma private lands ambiri. Mwamva mmene alankhulira olemekezeka, ndemanga yanu ndiyotani? Tikuthokozeni kwa basi, mukufotokoza momveka bwino, olemekezeka. Zoona, ndi bwino munthu akakhala kuti wabwera bwino, kufotokoza bwino, timuyamikire. Inenso ndiyamikire nawo. Ndi nduna zochepa zimene zikhoza kubwera pano, sentence yoyamba admission kuti ndinene ku nduna kuli zakatangale. Anthu ena amaona ngati kuti ukachita admit kuti pali vuto is a sign of weakness. No. Actually zimaonesa kuti kudziwa kuti kuli vuto ukonze. So ine ndavula kachipewa kuti achipungu abwera motenomo, kusayamba kukanakana kukanakana mpaka nati kangane kangane, tizavomera kumapeto, zimangotayisa nthawi. Now mofuna kugwirizana nawo no mmene ayankhula, Malawi si tchireyi, it's not a jungle. Kuli malamulo, sungatole maloyi. Pa zinthu zimene munthu ukhoza kutola, sungatole malo. Nde Amalawi, mmene afotokozera papa, ineyo ndakhala ndikusatirapo, andife takhala tikutsinidwapo khutu leya zokhuza nkhani zimenezi, anthu kuyimba foni ndikukhapidwa ine, anthu afuna kundilanda malo, maka kumene atchulako kuku kwa Njewa, kumpingu, kumbwatalika, msewu wa Mchinji umene uwu kunazalowa chisawawa kwambiri. Anthu kungobwera basi, mwina munthu amalimapo, munthu tatenga malo amene wawa ifeyo, so kumaopsezana, tikuphani. Yes, anthu akhapidwa chifukwa chofuna kupanga defend malo awo, you understand? Now to have a minister that comes in, angosankhidwa kumenetu, kumbukirani kuti anali ku defense, asuntha kubwera ku ujeni kumaloko, ndikubwera ndikungoziwiratu kuti ah, chisawawa ichichi chikuyenera chithe, ndikupereka mpata wa 14 days kuti amene mukuziwa kuti malo anu simudapeze bwinobwino, mulibe zikalata zimene zikhoza kuthandizirani kuti malo munapeza bwanji, surrender them or lamulo ligwira ntchito. I think chimene kwa ineyo chimene ndikhale nacho chidwi kwambiri, ndofunano kuona kuti pakutha pa 14 days, chifukwa sometimes kulankhula zimakhala zosavuta, it's the action part imene imavuta. Nde ngati pangafunike support ya mtundu wanji, tiyeni tisapotane Amalawi kuti tipange zinthu zolondola, nkukhala ndi dziko limene limasatira malamulo ake. Munthu sungangotola chinthu chimene ungatole pamoyo wako, sungatole maloyi. So ndizofunikira kuti lamulo la malo lizikhala la clear bwinobwino, anthu azimvesesana. Yes, munthu timafuna tikhale ni malo, koma kodi malo timapeza bwanji? So anduna akufotokoza zimene zikuyenera kuti zikhalira. Even m'misika mwathumu chisawawa chimene chili mene momo ukudziwanso kaleleya, afotokozanso zimenezozo. So what chimene chikundipasa chidwi ine ndichokuti ma hotspots onse akuadziwa, ndipo anthu amene akupanga zimenezozo ena akumveranso program imeneyi. Nde pano patichite mwayi tifotokoze bwino, kuti titambasule bwinobwino, tikamachoka pano tikhale tagwirizana chimodzi kuti akuluakulu tiyenda chonchi, amene aphotchole ayi ndithu chikwapo alandira, ndi cholinga chokuti zinthu za malo ziyenda bwinobwino. Chifukwa chimene china timadandaulisa ndi chokuti kuzera mu zinyengo zimene zimachitika ku nkhani za malozi, mupeza kuti malo onse abwinoabwino ali m'manja mwa anthu obwera. Eh? Ife Amalawi tikafuna tikhale kamalo kabwino, ndekuti atidomola domola, tikuyambira ndithu koma Ndipo nkhani wayambayo wanda ndifotokozera bwino kutsogoloko. Chabwino. Nkhani yokuti malo onse abwino abwino ali Anatenga m'manja anthu mwa anthu ife obwera. Anatidomola ndithu, timakangopeza timalo tinatake ukuku. So ayamba bwino apapa, tiyeni tikambirane nkhani ya malo, pakhale dongosolo. And nkhani ya malo ndi nkhani yayikulu leya. As a country we need to be having these discussions, kodi malo aziyenda bwanji? Ndipo olemekezekawa akamafufuza za malo, kuli malo kulilongweko, tikamapita pa roundabout ya Mchinji apa, kuti tikupita ku Mchinji uku, unaona pali chimalo china chake chachikulu pamene paja. Pa roundabout chimene. Pa roundabout paja. Itiyo. Pa roundabout ya Mchinji. Tikamapita Ya pa ujeni ya pa pa gateway kuti ya pa ukupita gateway, gateway ukupita ku Mchinji, pali chimalo pamene paja chachikulu. Zimamveka kuti malo amene aja ndi wa munthu obwera, koma ndi malo akulu kwa basi. Mmene panakhalira ndi mmene palili. Nde tikukhulupirira zokuti mwina amene sitatifotokozeranso bwinobwino za malo ena amene anthu sitimadziwa bwinobwino akafufuza. Koma tili ndi anamiwa, tabweretsa pano chifukwa iwo wambuyo mwakhala ukambaponso za malo osiyanasiyana, kuchitipi, kukanengo ndi kwina ndi kwina. Nde timafuna kuti abwere pa program pano chifukwa chokuti ali ndi, nene kuti kudziwa kwa zina ndi zina mmene zikukhalira nkhani ya malo mu mzinda wa Lilongwe. Ndi tialandire. Yes, amakhala ndi chidwi iwowa ndithu kufuna kuchita audit pa Akumayesesa. Ngati organization, nde they need support. Ukafunsa kuti ufuna tifufuze izi kukhala bwanji, yeah. So ndi munthu akuti wakhala ndi chidwi and passion about zinthu zina zimene sizikuyenda bwino. Mwadzuka bwanji Namiwa, Sylvester Namiwa? Bwanji mayi Leya Malekano? Ife moniyo tamuyankhensoni mumveke bwinobwino. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka, inu mwadzuka bwanji kumeneko? Ifenso tadzuka bwino. Zikomo kwambiri. Mwayimva nkhani ili pano mmene afotokozera Honorable Minister of Lands Chimwemwe Chipungu. Inu ndemanga yanu ndi yotani? 14 days ultimatum mukuiona bwanji? Ndinene kuti tikamati nduna zotumikira anthu, ndiye timafuna ziziyankhula mwaso zizichita zimene akupanga achipungu. Choyambirira, nimwina tipite pambuyo pang'ono. Malo amasiyana ndi chinthu china chilichonse. Mwina pa Chingerezi zimamveka bwino, timanena kuti land is the only fundamental natural resource that sustains life, kusonyeza kuti ife amene timayankhulira anthu, kumamenyera maufulu a anthu, sitingamakambe za maufulu a anthu tisanakambe kaye za malo. Chifukwa chani? Kuti munthuyo afune kuti akhale munthu, timmenyere ufulu wake, akuyenera kuti akhale moyo. Kuti akhale moyo, akuyenera kuti adye. Kuti adye chakudya, chimayenera chichokere kumalo amene tikukamba pano. Munthuyo kuti aoneke ngati munthu, apangeko ka business, afunika malo. So nkhani ya malo ndi nkhani yofunikira kwambiri. Ndiye ndimafunanso ndibwerere pambuyo, tigwirizane ndi anduna kunena kuti nkhani za malo zimavuta nthawi zonse pamene tikusintha boma, chifukwa chaka chipani china kubwera china. Koma nkhani ya malo Malawi muno sinayambe kukhota mchira lero, idayamba mzaka za ma 1890s mmene amabwera azungu atina Dr David Livingstone. Poyambirira, nkhani ya malo Malawi muno ayinyanga adali mafumu. Koma atabwera azungu amenewa, ataona kuti Malawi ali nthaka yabwino, anabwera ndi malamulo ena amene anachotsa mphamvu kwa mafumu. Kuteroko Malawi is the only country where we don't have ancestral rights when it comes to land. Ndiye mukamva, kapena mwina ndibwereze muchichewa kuti dziko la Malawi ndi dziko lokhalo limene Amalawi alibe maufulu amphamvu okhazikika amalo, chifukwa mphamvu zambiri zinatengedwa kupasidwa kuboma. Panali chifukwa amene adayambisa zimenezi ndi mkulu wina wake wodziwika kuti Michael Blackwood. Ndiyeno kubwera kwa anduna ngati achipungu kwabweresa chikhulupiriro kwa Malawi, kwabweresa chikoka kwa Malawi kuti aha, mwina apapa mmene ayambira anduna achipunguwa, ngati sabwerera mbuyo, chilungamo pa nkhani ya malo chioneka. Kunena zoona, nkhani ya malo Malawi muno yafika chipwirikiti. Ndiye lero ife a CDEDI talandira ndipo tanyadira, tikuchita kuyimbira nthungululu kuti anthu ogwira ntchito koma awa kandi zimene akupanga achipunguwa tikugwirizana ndi zimene amayankhula Professor Mutharika kunena kuti boma lake ulendo uno afuna litumikire anthu. Tingatumikire anthu, anthu akulandidwa malo. Ndanena kale kuti malo ndi chimene chimathandizira moyo. Ndiye mukamulanda munthu malo, zimakhala ngati kuti mwamupha. Zomvetsa chisoni, ananena Wanda Msiska kunena kuti Malawi is not a jungle, ndi dziko loti lili ndi malamulo. Ndiye chimene anayikira malamulo nchonena kuti aziteteza anthu amene alibe mphamvu, anthu amene alibe ndalama. Ndiye zimamvetsa chisoni mdziko muno tionera kuti anthu amene ali ndalama, anthu amene ali mipando, anthu amene ali odziwika kundaleku ndi amene ali pasogolo kulanda katundu, munthu mwachisanzo ngati malo, kuchokera kwa anthu. Ndiye zimamvetsa chisoni kuti ife amene amabungwe omwe siaboma tikayiyamba nkhanicha, kumapeza kuti minister akuyikira kumbuyo anthu achipani, minister akuyikira kumbuyo nduna zinzake. Ndifanena kuti mmene ayambira chipungwa ndi mmene wayankhula Wanda, angofunika kuti tiasapote, tiasapote. Chifukwa chani? Mmene akuteremu akuponda mapazi a anthu. Akuoneka ngati kuti ndi munthu amene sakufunira anthu ena, ngakhale mu cabinet momwemo nduna zinzawo. Sindikupita kuti nkhani imene ayilandira, sindikupita kuti nkhani imene akondwa nayo. Koma ubwino ulipo wonena kuti mtsogoleri wa dziko wanena kale kuti amadana mkatangale, wanena kale kuti sayikire munthu kumbuyo, kusonyeza kuti achipungu ngakhale atapeza kuti nduna ya inzawo ngati nduna anamiwa atenga malo, akuyenera kuti andunawo akabweze malo, chifukwa tanena kale, Wanda wanena kale, anduna anena kale kunena kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Kachitidwe kathu ka zinthu nkovuta kwambiri Malawi muno pa nkhani ya malo. Anthu amene amagwira ntchito ku land anaitenga ntchito yawo ngati chinthu kuti aziphinjira Amalawi komanso kuti azipezera ku ndalama pamwamba pa ndalama zimene amapeza, kusonyeza kuti inu ndine kuti tikapange tikafunse malo kuti atipase, ndiye pabwere wina nzika ya dziko lino koyambirira apasa nzika ya dziko lino cha malo aja, inu ndine tizikuyang'anana. Ngati ku dziko lapansi pano kuli malo kapena dziko lokhweka kupeza malo, ndi kumalawi. Mayiko onse amene atiyandikira, sungangopita lero kunena ndifoti ndili ndalama, ndifuna malo, nkuwapeza, zimatheka. Umayeneka kuti ukhale mmenemo, Chabwino. upereke zifukwa zokwanira zowapezera malowo. Ndiyeno So mwachidule, inu mukugwirizana nazo izi zimene akuchita ku unduna wa zamalo? Tikugwirizana nazo kwathunthu. Chabwino. Zomvetsa chisoni kuti anthu ovutika alandidwa malo, kugwiritsa ntchito maloya, ngakhalenso makhoti amapereka zigamulo zodabwitsa kwambiri. Nkhani za malo m'Malawi muno zimakomera anthu a ndalama, anthu amene amadziwidwa ndi anthu andale. Choncho kubwera kwa chiganizo ichi, Amalawi eni ake akuombera m'manja, ndipo mwina akakhala koyamba kukhala ndi nduna kumayankhula poyera, mwamphamvu, mosabisa kanthu, ina kuyankhula chipungu chimene Chabwino. tipange chona kuti ife tigwirane manja ndi andunawo. Ubona akayankhula poyera kuti sayikira munthu kumbuyo. Ntchito yathu tionetsetsa kuti zimene anenazi zigwire ntchito ndithu, kunena kuti Malawi akhale okomera tonse, aliyense akhale ndi pogwira. Amene afuna malo asatire ndondomeko zoyenera, koma ndondomeko kuti zisatiridwe bwino zizichitika poyera. Chabwino. Nduna. Kunena kuti Tiyimire apa pamenepo pabwera poyera. Bwanji anamiwa kuti tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Wanda, wamva mmene alankhulira anamiwa? Yes. Ndimaona ngati tipiteno kwa anthu kuti ayikepo mlomo, ndemanga yawo pa nkhani imeneyi tisanapitirire kucheza kwathu. Yes. Tilowere ku Lilongwe. Brenda Kayo, wadzuka bwanji Brenda Kayo? Ku Mzuzu, Chimwemwe Maseko, wadzuka bwanji? Wadzuka bwanji Chimwemwe Maseko? Ine Leya ndadzuka bwino, kaya iwe wadzuka bwanji kumeneko? Ndadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Apa ndili ndi mmodzi mwa Amalawi amenewo. Woyamba, Amalawi akudziweni. Ine ndine Peter Mumba. Peter Mumba, nkhani ndi imeneyi yokhudzana ndi nkhani za malo, mwayilandira bwanji? Nkhani imene tayilandira bwino kwambiri chifukwa kumbuyo konseko anthu tinali chabe odabwa, timaona ngati zimenezi zingokomera makamaka anzathu omwe akupanga za ndale ndi otchuka amene ndalamawo kuti azikhala ndi malo mtawuni muno, pomwe Amalawi ambiri akanavutikirabe osapeza malo. And muone kwambiri malo amene ali aboma, kuti muyang'ane, muona kuti omwe anatenga malo amene ka 4 or 5 amakhala anzathu omwe ali ndi mayina, makamaka amene timati anzathu andale, kuti amusunga akhuze iyayi, komanso mabizinesi monga ti amwenye, monga ngati kuno ku Mzuzu, kuti muyang'ane malo ambiri a city amene a Lands ndi osamangidwa, koma malo amenewa panopa kuti muone akugulitsidwa malo modula kwambiri, malo oti mwina anagula iwowo anthu amene a business anagula ka 400,000, 600,000, panopa kugulitsa malo amenewa mwina 7 million, kuonetsa kuti kuli anthu ochepa omwe amagwirizana even ndi anzathu omwe amayang'anira za malo, kuti kuli malo ndi amapasana za mseri kuti azapanga ndalama ndi pa profit pa nkhani ya malowo. Ena mwa iwo ndi omwe amagwiritsa ntchito even ntchito komweko, kupeza kuti ali ndi malo mwina angapo, cholinga kuti azagulitsa malo amene, pomwe Amalawi enieni, Amalawi akuvutika, alibe malo. Kuti apeze malo zikuvuta kwambiri, malo alibe. Kuti muyang'ane, muyendere, a minister ngati ali serious, amene sikuba kunenazo, ayendere maplot omwe ali a city. Malamulo amanena kuti munthu ukakhala kanthawi ka period ngati sikupanga develop malo amenewo, upange surrender, anthu ena omwe ali ndi ndalama akufuna apange develop malowo apange develop. Koma zikuoneka kuti malo akumatha zaka 10, malo oti sakupangidwa china chilichonse, angozapo chimene chimanga, cholinga kufuna apange, amati apange gain value kuti azagulise, azatenge ndalama zambiri. Peza kuti zimene zidongosolo lake ayambire a minister ngati ali serious, ife tapanga support ngati anthu chifukwa chofunika kwambiri. Koma ngati ali serious, apite ku anthu omwe amayang'anira za malo, ngati ku city council apiteko, ku Lands apiteko, ndi azathu za housing apiteko nkhani imeneyi. Komanso china nchakuti nkhani ya malo omwe yavuta ndi yakuti malandlord, monga ngati matawuni ndi ambiri malandlord, ndiye zinthu zambiri akumasokoneza zadala. Malo muna malo a city amakaponya mwina kuti ndi a Lands, a Lands mwina wapita kuti apite ku city, zonsezi kusokoneza anthu. Ndiye zonsezi anthu nkhani ya malo a management sili bwino, zikhale ndi landlord imodzi kuti zimsata bwinobwino, zitha kutiyendera, zitha kupanga bwino. Maso mwina kupitiriza pamenepo, mwina ngati ma city umumu tikhale timati land audit, tiye tiziwe kuti mtawuni yathu munomo tikati kuti mwina akati Katoto, mwini wa malo ndani? Tikapita mwina malo ngati Area 2, mwini wa malo ndani? Area 4, paploti ndi andani? Muona kuti pala anthu ena posepo akhala ali ndi malo obisa mwina 20 mulili munomo. Ndiye funso nali kumati, kodi anthu amene anapambana bwanji akhala ndi malo koseko, pomwe wina nthawi yomwe akupanga za malozo analipira nayonso, mpaka panopo malo akisana mpasa iya? So kuti anthu awawa ali akuziwana anthuwa ndipo alipo. Ndingati a minister ali serious, zilithandizira ndithu, chifukwa tione zimene zasangoyankhula iya, koma tione pa ground fo anthu alipo, zilipo, zikuchitika. Malo ambiri alipo opanda munthu, opanda chilichonse, koma akusungira malo akuti ali ndi munthu. Munthu ali kuti ndani amene sakumanga zaka 3 ka zaka 4 zadusa, everything chikuchitika? Chonchi dziko linepo pasogolo ngati kovuta. Iyayi, ndi mmene ndithu tachitira kuchokera mu mzinda wa Mzuzu, Mbeya. Tathokoza kwambiri, Chimwemwe Maseko komanso Amumba kumeneko, zikomo. Wadzuka bwanji, Brenda Kayo, mu mzinda wa Lilongwe? Ndadzuka bwino, kumene ku Blantyre? Ndadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo mu mzinda wa Lilongwe, akuti kumene kwavuta ndi kumeneko. Eh, kuno nde ndinalandira kuti ndiye ndindi fika kumbuli mambomuza mwina alengeza. Brenda, foni yakoyo sikumveka bwinobwino, mwina tayima pamalo abwino. Chabwino. Ah, ndikukhulupirira pamene pamveka bwino. Eya, pamenepo at least. Chabwino. Ah, mwina pa zimene alengezesa nduna dzulo kuti kuyambira dzulo mpaka nakufika pa masiku 14 akhala akuyendera malo kuza kuti adziwe kumene pamalo, komanso kuti alanda malo onse amene anthu analanda mwachinyengo, inu ngati chimene chimachita ndibwani? Imene ndayilandira ndipo malo sanakuyitse bora kuchita mawu amenewo. Mwina zimenezi zithandiza bwanji, komanso zofunika bwanji ngati kumtundu wa anthu? Ndizofunika kwambiri, zoti anthu malo angapanga ngati bizinesi yani, zinthu zothandiza kuti apezeke ndalama chani. Komanso ananazo kuti anthu andale anatenga kugawo ndi kupita kutenga zochokera ku ndale, mapita kumakalanda malo, ndi anena kuti zimene zikasekerera kuti kalanda chanji ochokera chanji, koma akalanda malo wabwera kwa eni ake. Inu ngati zimene Zimene maso akamaka za ndale yani, sakaonelane kuti kutsutsa chinthu cholamula akamaka chigulu kufanana. Ah, mmene mundimene ndachezera ndi mmodzi kuno ku Lilongwe, Leya. Tathokoza kwambiri, Brenda Kayo, kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo. Zikomo. Ayi, tamva mmene anthu alankhulira. Ndimaona lamulo lokhuzana ndi za malo la 2022, akukamba apa kuti land for investment allocated by the Malawi Investment and Trade Center Limited shall be withdrawn if it is not developed within 2 years of allocation. Nde apanso akupereka mphamvu. Mwina ena nkumati, kodi mphamvu zimenezi anduna akuzitenga kuti? Akuperekanso mphamvu mu lamulo limeneli, akunena kuti, "Notwithstanding Section 45, the minister or a local government authority may issue a land eviction order against any person who uses or occupies any public land without a valid grant, lease, or disposition issued under any written law." Lamulo likutero. Funso langa kupita kwa nduna ndilonena kuti pali malo mtaunimu amene tikudziwa zokuti they are connected to big names, Anthu a ndalama zawo, ena amwenye amene okuti ali ndi ndalama zawo. Ananena paja kuti chinyengo chachuluka kumeneko. Ndi malo okuti ifeyo tisanabadwe takhala tikuwaona ali mtawuni mwenimweni, ndipo mpaka na lero palibe chitukuko chilichonse chimene chimachitika, anangosungidwa basi. Malo amenewawa ndi izi mwabweretsa, olemekezeka, pakadali pano muonetsetsa bwanji kuti chinyengo chija mukuchikamba chija sichinagwire ntchito, koma lamulo ndi limene lagwira ntchito pa malo amenewa? Leya, wanena kuti malo ambiri Amene ali mtown muno ali connected to big men. The only big man that I am afraid of ndi APM, a president athu amene andipasa mphamvu kuti nditumikire Amalawi ngati nduna ya malo. Wina aliyense below a president athu kwa ineyo si big man, and anthu muonerapo chitsanzo, anthu atengerapo phunziro kunena kuti ziphuphu ndi zinyengo si zabwino. O, ma sponsor wamwenye timamvawa si ma big names amenewa? Mmene ndakambira kuti big man kwa ine ndi APM yekha. Ena onsewo kwa ineyo ndi ine ndi chimodzimodzi. Nde palibe atandiopseze, kaya ni nduna nzanga, kaya ndiwe ndani kumene uliko. Muziwe kuti ngati munatenga malo mwachinyengo, ngati munagula nyumba za boma mwachinyengo, ine ndithana nanu, ndipo sindikuopa wina aliyense. Ine ndipanga zomwe unduna wanga uyenerera kuchita malinga ndi lamulo, komanso kuwatumikira Amalawi ndi mtima wanga onse, komanso bwana anga amene andipatsa ntchito imeneyi ndi athandize kuti corruption kuunduna kwathu ithe. Komanso mwina mtsogolo muno anthu azandikumbukire kuti kunali anduna ena anatithandiza kuti na nkhani ya malo amene akambira anamiwa kuti inayamba nthawi ya Michael Blackwood kalekale, anthu kumangokangana-kangana. Ino ni nthawi yokuti tipange zinthu straight, Amalawi amve kukoma. Komanso mwina anthu asaone ngati kuti ndikupanga target achipani icho, ampingo uwo, aboma ilo, ayi. Ndimafuna ndibwere Malawi. pamenepo kuti tinakamba kuti nkhani iyi imavuta kwambiri tikamasintha boma, nde zimakhala ngati mukupangana target kuti koma amene ajati akhaulitse, amene ajati alande malo, amene ajati amange, tapezere zifukwa. Mwayika ndondomeko zotani zoonetsetsa kuti mukamagwira ntchito imeneyi isaoneke kuti you are targeting someone else, kapena you are targeting a certain political party, kapena people that are connected to a certain political party? Choyambirira, amene achoka mbomaja, they are Malawians. They are not people coming from outside Malawi. Now my approach is to treat aliyense equally, and ndikamanena kuti tikupanga audit malo, I'm not targeting anthu a DPP, I'm not targeting anthu a MCP, I'm not targeting anthu a UDF kapena AFORD kapena zipani zina. All I want to do things right, and I'll do things right for Malawians, and I'll do things right for the appointing authority, posayang'ana nkhope. Wamvatu nkhani? Yes, akuyankhulatu bwino achipungu, and look, is one of achinyamata. To hear him kulankhula amene akuneneramu as a minister, kunena kuti sakunyengerera wina aliyense, sakupanga, I think zimenezi zimene timafuna. We have to be passionate about our country, and anthu akatidalira kuti khazika the positions of power like he is now, this is the language that he must, and he must make sure kuti onse amene akugwira nawo ntchito akumvesesa what the ministry Akhale pa is line imodzi. Yeah, chifukwa kunduna kwawo komweko kukhoza kumakhala anthu ena amene azachita sabotage iwowo, nanga si? Panopa ndoti akonzeka kuti tidye bwino. Yeah, the problem ndi Chifukwa akatere ndi kuti ife tizifuna kena kake kuti tiathandize. The problem ndi chi Capital Hill chija ndichokuti chili ndi ankhalakale, chili ndi ma group village headman kumene kuja kwa anthu amene amaziwa the system, how to beat the system. Ndikuti achipungu ali ndi ntchito yambiri yochichita chi overhaul chi ministry chawo chija, kuti onse amene anawola Ndi mchitidwe umene uwu akuyenera, they must be flushed out of the system. It is only then pamene wakhoza kupanga achieve. Otherwise anthu ena kumene koko ndithu amaziwa mmene amadusira kusi kwa ma systems kutani, so akhoza kukhala ndi ntchito yayikulu kwambiri ngati sangachigwedeze chunduna chawocho ndi kuchosa onse amene akuziwa kuti awa ndi amene akhoza kuchita sabotage, awa ndi amene akhoza kukhala ndi maganizo osiyana ndi vision imene atenga iwo ngati nduna, amene amva zimene akufuna kupanga mtsogoleri wawo komanso zimene Amalawi akhala akulira kwa nthawi yayitali. Sitingakhale ife anthu opanda malo. Munthu umakhala, chifukwa chake even mafumu athu aja timati gogo chalo, chifukwa choti ndimaziwa kuti ndi amene amakhala kuti ang'anira malo awo. Now izizi sikuti tikupanga ngati dziko kufuna kupanga nkhanza wina aliyense, koma kufuna kuchosa chisawawa ndi chipwirikiti chimene chimakhala kumalo ndi kuyika ndondomeko zokhazikika, zovomerezeka, kuti anthu azifira kuti tikhoza kupeza malo mosatira njira izizi. Chomwe ndikufuna ndi alimbikisa andunawo ndikuti ali ndi ntchito yayikulu, chifukwa atha kukhala okha pamwambapo. Afuna achione system yawo, kodi izi system yawo aligned to zimene afuna kupanga? If anyone is not aligned, akhale wokonzeka ndithu kuti achibwatsulenso chi Ministry of Ujeni chija, Lands, because kutengerapo mwaya apapa leya siku lands kokha kumene kumakhala mavuto. Ngati zimene akuyankhula achipunguwa, amakhala ndi azinzawo nkumalankhulana ngati nduna, akuyenera kuti agwire ntchito limodzi nkuphwaso. You remember imene anayambira Mwina amene ndi kuti chifukwa chake anapita nduna Exactly. zambiri. It's cross cutting, so kwawo kwakhoza kupezeka kuti akonzakonzako, koma mavuto umachokera kwina. So akuyenera kuti agwirane manja ndikuona imene ndanenera muja kuti kuli anthu ena ndi magrupu kumene koko, they have been sitting Mapriest. there, akudziwa mmene amapangira kupinda pensulo, amayipinda bwanji chani. So anduna akuyenera kuti aphwasule kumene koko, akonzenso. Tikakhala galimoto timagwetsa injini nkumangaso, overhaul. He needs to overhaul. That thinking must be translated mpaka na pa gate. Munthu akamalowa pa gate, alonda pa gate ku ministry kwawo azikhala kuziwa kuti kuli sheriff wa nyuwani mtaunimu, sakulola zopusa, sakulola zopepera. Ndekuti onse, messenger, ndani, throughout onse kukafika kwa iwowa, akhala akudziwa zimene akufuna kukhala, aziyang'ana chimodzi. You see kuti zinthu zisuntha pa ground. Chabwino. Sylvester Namiwa, mwamva mmene wayankhulira Wanda komanso tone ya nduna. Ena nkumati dziko lake si la Malawi. Zimavuta pati mmene ayambira nduna chonchi ndikumayankhula mokoma, Amalawi nkumati iyayi, zili bwino, abwera achipungu, koma pakutha pa zaka zinthu ndi pomwe paja pamene tinali paja? Mukuona kuti pamavuta ndi pati, ndipo andunawo akuyenereka atani kuti iyi nkhondo ayiyambayi ikhale ndithu yopindulira dziko? Mavuta zinthu pamuzi pano nkuonera kuti zinthu izi zaboma. Apa palibe chinthu cha boma. Akamba bwino achipungu kuti iwo agwiritsa ntchito mphamvu zimene apasidwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika. Mphamvu zimene Professor Arthur Peter Mutharika wapasa achipungu zachokera kwa Amalawi. Mukukumbukira kuti pa 16 September paja tidayima panzere ndikusonkhetsa mphamvu zathu pamodzi ndikuwapasa Amutharika kuti katilamulire. Ndiye popeza ntchito ndi yayikulu, Amutharika agawirako mphamvu kwa achipungu, koma pamwamba pa Amutharika, pamwamba pa achipungu pali lamulo limene inu ndine tonse tizililemekeza. Ndeno amene akulanda malowo ndi Amalawi, ena amene amakupereka ziphuphu ndi Amalawi. Ndiye vuto si akuluakulu anduna kapena president, vuto ndi Amalawi, inu ndi ine amene mutimvera pano. Vuto lathu limene timakhala nalo ndionera kuti anthuwa amabwera kuzapanga kampeni, kuzatilonjeza, tikavotera. Tikavotera timapasa 5 years kuti apange chilichonse chimene akufuna. Akamaliza azabwerenso, azatipase mfundo zina, azatinamize, kenaka tiapasenso mphamvu zina. Ndiye ngati mukumbukira, sidikira tikuyankhula kuti tiye tisinthe kachitidwe ka zinthu. Malawi muno mulibe chaboma, zimene zili za inu ndi ine. Anthu akatilonjeza chonchi, akayankhula mwamphamvu chonchi, ife ntchito yathu tizipita kumene kuchaku accountability, kwafusa anduna masiku 14 aja atha, tili pati? Awa atiuze ngati ali ndi vuto, atiuzenso ife Amalawi, chifukwa ntchito yakugwirira ife, opindula ndife, oluza ndife, ngati ukakhale kuwawa tikumva ndife. Ndiyeno accountability tiyambirire ndi kuyambira pa council. Akhansala anatilonjeza chani? Aphungu anatilonjeza chani? APM atilonjeza chani? Achipungu atilonjeza chani? Zimene atilonjezazi adziwe kuti zikuchokera pa gawo 12 limene tili chimatima cha democracy, chimanena kuti adindo mphamvu timachita kuabwereka, koma akamagwiritsa ntchito mphamvu zija azigwiritsa ntchito moti tiziwakhulupirira. Kuti tiziwakhulupirira, azipanga zinthu poyera. Ndichake sititopa lero kwathokoza Achipungu kuti mwapanga zosowa, mwavomera kunena kuti mdziko muno tili ndi vuto, mdziko muno muli katangale. Mwina iwo angomangika pakamwa. Achipungu, andinene pano kuti padakali panopa anthu amene asogolera kulanda malo ku Lilongwe ndi anthu a DPP, anyamata amene akuziona kuti iwo popeza kuti DPP alowa mboma lero, iwo ali ndi mphamvu zoti akhoza kupanga china chilichonse. Kuonjezera pamenepo, unanena Leya iweyo kuti kuli malo angonagona ku Lilongwe pa ABC, pamene paja ABC, chipatala cha ABC, mbali mukayang'ana mbali yawo pali malo akhala pafupifupi 30 years, akuti mwini wake ali ku America. Malo aja angokhala kuno mu Nyambadwemo, mupite muzolozulo, mukapeza malo oti angokhala. Chifukwa chani? Akuti big man. Ema big man awa ndi anthu aja amanena kuti amathandiza andale. Ife tanena pano kuti Achipungu, maso Amalawi ali kwa inu, koma mukafuna thandizo ife tilipo. Ndakumbusenso Amalawi kuti ku Nyumba ya Malamulo Akuti tolemekezeka, mukafuna thandizo anamiwa akuti alipo. Mwamva, olemekezeka? Iwo watu ndi athokoze kwambiri chifukwa khala ngati mukafukufuku wawo akudziwa kumene kuli malo amene angokhala. Ndipemphenso Amalawi akufuna kwabwino kuti ngati kuti mukudziwa kuti pali malo pena pake simukuwaona bwinobwino, bwerani ku nduna kwathu, mwapeza commissioner, mwapeza PS, mundipezeni ndemo nkutipatsa kuti sina khutu kuti taonikani malo awawa. Tikaunika malo aja, tikupasani yankho kuti vuto ndilakuti kapena malowa ndi akuti, ife anu aunduna tipangapo zakuti. Funso langa lomaliza, tili pa nkhani yomweyi. Munakambapo mmene mumafotokoza muja, olemekezeka, kuti ena anagawana nyumba za boma kumene. Nkhaniyi tithokoze kuti mwavomereza, nde ikuvuta. Munthu akavomereza imavuta kopita kwake. Tikukumbukira bwino linonso kuti mmene DPP imachoka mboma kubwera enawa, panalinso milandu ina inafika mpaka na ku khoti kuti anthu anagulitsana nyumba zina za boma, eh? Apanso tikamba pano tikukhulupirira zokuti aliponso ena amene agulitsana nyumba za boma. Muchita poyera bwanji kuti kumene mukupita, kumene kuli zimenezi, ifenso atolankhani tikafikeko, tikaone, ndipo mathero ake tiaone? Mwayika ndondomeko zotani kuti anamiwa, atolankhani tonse tipite komweko, tizikalondoloza kuti zinthuzi zikuchitikadi poyera? Mwina kulakwitsa mmene mukulakwitsa, Leya, ndikumatchula kuti a DPP kapena MCP. Bottom line, tiziti Amalawi nthawi ino anapanga zakuti, nthawi ino apanga zakuti. Ndimatchula sinanga anthu akamatenga malowo amatengera mu dzina la chipani chimene chili cholamula, chimakhala kuti chili ndi mphamvu. Ndende Amalawi komano amakhala ndi mphamvu chifukwa cha kuchipani. Andiso komanso anduna, mukumbukira mmene mmayamba muja munanena kuti izi nthawi zambiri zimachitika pamene tikusintha maboma, andi mudati muone zimakhala kuti amene akulowa nthawi imeneyoyo achipani chimene chocho ndi amene amayamba kupanga mchitidwe umenewo, khala ngati ino kuti o nthawi inake imene anzawo chamapanga zinali zolakwika chifukwa choti akupanga ndenawo, koma tikapanga ifeyo zikhala zabwino. So yes, ndi Amalawi, komano sitingangopeza kuti amtundu amene ali timati ma Malawi political wangochoka uku. politically connected people, ma PEPs, amene nthawi zambiri amakhala active ndi nkhani zimenezi. Yes. Ndiyankha motere: tikamapanga audit ija, kaya ndi amalo kaya ndi anyumba, sitiyang'ana chipani, sitiyang'ana munthu. Inunso a media, tikuwuzani kuti ntchito ija in 14 days tapeza izi. Amalawi tiyawuzanso kunena kuti malo aja amene anatengedwa mwachinyengo analipo angati, ndipo anatenga ndi akuti, abwenza awa sanabwenze, titawuza kuti abwenze, lamulo lili mkati, tanenera ku Homeland Security komanso ku Anti-Corruption Bureau kuti ayankhe kuti nchifukwa chani amatenga malo aini ake mophwanya malamulo. Ndiye zimenezi tiyendera limodzi ndi ma CSOs, a media, komanso maunduna angapo. Tigwira ntchito imodzi imene ili, and ndikufuna ndiatsimikizirenso Amalawi kuti musadandaule. Ndikukhulupirira kuti new sheriff in town agwira ntchito imene inuyo mutakondwe nayo, posayang'ana kuti awa ndi anzawo a anduna, kapena awa ndi achipani, kapena awa timachokera boma limodzi. Chabwino, ayi, tathokoza kwambiri. Anamiwa, mawu anu omaliza, nthawi yatithera apa. Nkhani ya malo Malawi muno tapanga nthabwala kwa nthawi yayitali. Si nkhani ya malo yokhayo, nkhani zambiri siziyenda Malawi muno chifukwa kuti zinthu zimaziyamba ngati mmene ayambira Chipungumu, kupeza kuti zimene zathera sizikudziwika. Ndiye ife Amalawi tinopeza kuti tili helpless pamene mphamvu zili m'manja mwathu. Aliyense amene akutimvera pano pa wireless ino adziwe kuti mmene anakavota muja, ayembekezere kuti voti yakeje ibweretse kusintha. Kusinthako kufunika kuti adindo azipanga zinthu moona mtima komanso azipanga poyera. Pamene sitikubamvesa, pamene pakutidabwisa, tipafufuze. Koma mchitidwe wona kuti Limbe yonse ija ikapeze kuti 75 limamanja mwa munthu mmodzi amenenso si Mmalawi, Depot Street 75 ya mabuilding ili manja mwa munthu wina wakunja, Amalawi tizisiwapo ogwira. Ayi, nthawi yakwana yonena kuti mmene timavotera muja tizipanganso chimodzimodzi machawi komanso kutumikira dziko lathu. Inu anthu amene mumachita katangale m'bomamu, uthenga ndi umenewu. Mwini wake APM akhala kuyankhula lero, Achipungu ndawakuyankhula, ndipo tikhulupirira kuti tionanso nduna zina zikubwera pano ziziyankhula ngati mmene ayankhulira Achipungu awo. Tikatere tisintha zinthu dziko la Malawi. Zimene zimapezeka muno sizipindulira Amalawi, zipindulira anthu ena, mayiko ena akunja. Amalawi tikuvutika. Ife Amalawi timangofunidwa nthawi yovota kapena kuti tipange ma demonstration. So nthawi yakwana kunena kuti Amalawi azipindula pa zochitika za mdziko muno. Chabwino, tathokoza kwambiri olemekezeka, koma tathokoza kwambiri a Sylvester Namiwa. Olemekezeka Chimwemwe Chipungu, mawu anu omaliza, 30 seconds. Ine ndikuthokozeni Amalawi, komanso tathokoza President pondikhulupirira kuti ine ndi atumikira. Ndikufuna ndikupempheni Amalawi, osaopa pakuchita zabwino. Mukaona zachinyengo, bwerani ku nduna kwathu, ife tikuthandizani kuti malo muapeze bwinobwino. Komanso musabwere kupereka ndalama kwa anthu ogwira ntchito ku nduna kwathu. Ma services athu ndi aulere, pokhapokha mukamalipira kuti takupatsani malo. Tiyeni tigwirane manja kuti tithetse ziphuphu ndi katangale. Tathokoza kwambiri. Mawu omaliza, Wanda. Achipungu ayankhula bwino, ndathokoze. Ndipo ine ndakakonda kuti anthu enanso atamabwera tiziyankhula chonchi. Mmene ndanenera, ndi nduna imodzi ya achinyamata. Anthu amaona ngati yayi, achinyamata awa amapanga zachibwanabwana, koma this tone from Achipungu, ayi ndithu, ine I am impressed. Amalawi amene tikudziwa za zinyengo za malo, chonde tene tiyimirire tikanene. There is an opportunity for us to sort out ma zimene zaonongeka. Ndengati tikudziwa kuti malo akuti akuti adayenda mwana azayenda bwanji, tiyeni tipite akuti kunduna. Mukafunanso malo mupite. Eya. Nde mutha kupita. Eya, tikukafuna malo kuti ukanenaso kuti amene ndikufuna ndaona kaleso ndi awa. Chabwino. Mene amanena. So for me, ayi ndithu, tiyeni tikonze malo mdziko muno. Amalawi azikhalanso ndi malo abwino, osati Amalawi azingokhala mkunja kwa tawuni. Malo abwino abwino anatenga anthu angomanga ti mabuilding ta mafloor atatuso. Chabwino. Tikuopa bwanji umapita kumwambawo? Wanda, nthawi yathu. Nanga si nkhani ya malo oleya imakhala Nthawi very emotional. yatithera. Yes. Tithamangireso ku TV kuti kawerenge nkhani. Nduziwa kale. Umunso ndimene tamalizira programu yathu ya lero yakulinji pano pa wailesi ya Times. Ndikuthokozeni kwambiri olemekezeka a Chimwemwe Chipungu chifukwa cha nthawi yanu. Musasire pomwepa, muzibwerabe mu programuyi. Ana Sylvester Namiwa, tikuyamikensoni. Wanda, yayi, zikomo, komanso mareporters athu amene munatenga nawo mbali mu programuyi. Inenso ndikuyamikeni inu amene munali pamenepo kumvetsera komanso kutsatira bwino lino programuyi pa Times 360 Malawi pa tsamba la Facebook. Mwakoma nonse. Amalawi kuli